Puang Allah Ta'ala Pak Guru langsung Nabi Adam. Wattunna purai Pak Guru Nabi Adam. Mataru Nabi Adam nabaca marhaban bihabibi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam salasa marrah. We katallu na pakulin Nabi Adam na inapa na sepun Nabi Adam indok jarina. Ya. Pure na sepung indok jarina Nabi Adam na sapuangi ukko matanna na itatapana Nabi Muhammad ukko kanuku indok jarina Nabi Adam aga na po Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam de na paja masalawari Nabi ta na itana tapana Nabi Muhammad ukko kanuku indok jarina Nabi Adam. Jadi HP 4G pertama di dunia itu indok jarina Nabi Adam. Dena pakai pulsa, dena perlu pakai kartu Telkomsel. Terima kasih. Ya. Itu. Jadi jamaah dirahmati Allah. Makutane Nabi Adam. Puang. Yewe salawat tapak guru ngeka. Marhaban bihabibi Muhammad ibn Abdullah sallallahu aga manfaatna, aga akke gunana, aga fana. Yewe kisah irampe di dalam kitab Daqaiqul Akbar narampe toi andre gurutai Ibnu Qayyim di dalam kitab Al-Ashira Al-Muwajibatu li Mahabbatillah maka dewe manfaatna fadilana kemuliaanna ya salawae angkatallu naseng puang Allah Ta'ala hadis qudsi rampir telu yang pertama maka day Nabi ta maka day puang Allah Ta'ala yaitu ku hadis qudsi puang Allah Ta'ala maka da Nabi ta to maka da jadi napuadai puang Allah Ta'ala napuadai Nabi ta na ikadena tama ukko 30 ajusu akurange ya naroyasang hadis qudsi ya narampe puang Allah Ta'ala narampe Nabi ta ya nigi tau pananung baca ye ritungke makadana pak bange asyhadu anna Muhammadar Rasulullah na baca ya rom marhaban bihabibi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam na inapa na nasapuangi okko matanna maka day nabita day nakan na yatu tawe panyaki buta lattu mate pak burana matay si dito panrita andre gurutta patanara pole rita nabuni salah satu alumni macua pole ri pesantren Asadiyah maka daka puang aga ta pake na macaka matata umuruna sudah kurang lebih 90 tahun dena kacamata pakai aku rabekcu. Maka dah aga ta baca puang. Maka dena sesit di hadis na nabita nigi baca marhaban bihabibi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam na inapa na sapungan indok jarina na sapuangi komatana tungke makadana pak bangi asyhadu anna Muhammadar Rasulullah na harangangi puang Allah Ta'ala na kanna panyakit buta ya tutawe latu mate ini pak buray jamaah dirahmati Allah dan terbukti andre gurutta petanara umurnya sudah kurang lebih 5 tahun yang lalu tanengi ya pak ya Pirmisi ratu tong umuruna dena kacamata aku rabecu na baca. Ya biasa ini nape 30 tahun umuru masalawu ni. Ye. Tame 40 tahun mamula ni kabur. 50 tahun dena ni sepasilaingan ngi tega benena tega nenena. Itu. Mage kabur matana. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pak Bura Maraja. Jadi aja tak lupa iro. Bahkan narampis si dia desa na nabita. Nigi tahu. Narekobangi tahu ya ko masigie. Nabancay pak bangi. Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Na curita mo pa ya tu tahu gaw lino. Ya ke tahu orang ya tu tahu mate. Si olo tem mate na nakan na panyakit gila. Harap pak. Yan na tu na mega tahu deh pa na mate gila-gila yolo. Mamali-mali yolo.
Tadde parenggarana yolo, dena talinga yolo. Kenapa? Nasabay ko bangi tawe asyhadu anna Muhammadar Rasulullah macerita lino mopi. Maka dena bitta yatu tawe riolo tammatena ya ke taurangi mate nakanna yolo penyakit majnun, gila. Nakanna penyakit gila. Nah, jadi Eropa alabirana nabitta maka dani bawa pak bang asyhadu anna Muhammadar Rasulullah nasuruki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masalawa na inapay sapungan indok jarita ya sapuangi ko matata. Salawat yang paling mulia yang kita baca adalah salawat yang diajarkan langsung pong Allah Ta'ala ri Nabi Adam waktu purai pancajina pangulutan Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Ini jamaah dirahmati Allah. Tafala mana nih Bu? Nah itu. Depa. Yang kedua, makanya Nabi tak na iya alabirana tau baca ini marhaban bihabibi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam fi kulli lailatin tungka wani ya tungka wani ya masana ya wani tungka wani artinya denang kana sakayaro tungka wani na baca yaro apakah nareko purai mas sampayang mangaribi atau purai mas sampayang isa atau melo imatindro atau masedding ni poleri tindro na tete teluan nie desa na marigaga na baca ye maka da marhaban bihabibi Nabi bani Abdullah sallallahu alaihi wasallam maka de nabita ia tu tawe de na mate nareko de na pura ipaitang onronna rilalen na suruga alabiran na ya ba de na mate ia tu tawe dera purai pitang onrona okolalen na suruga. Alabiran niya salawai Pak. Pong Allah Ta'ala Pak guru langsung Nabi Adam. Yan ato sabak na maiga to fanritata. Bahkan kadang-kadang tanya to fanrita. Tau biasa mi, tau ammam mi. Na ekia na pancaji ye amalange denang kana sakay tungke wani na baca. Biasa na rekomelo imate iwiringi alamat pole ripong Allah Ta'ala na isen ni alena makadanun le talungaso manitu melo na mate. Bahkan de na masisa na sabak magay ifita na suruga riolo tammate na jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting Pak. Jadi ro tungka wani aja talupero. Lebih baik tak lupain manrewan ni daripada yang lupain ya salawat. Ye. Lebih baik yang lupain mak pada lotonge. Ye komelo ki matindro daripada yang lupain salawat. Nasabak mega makun rema kokoe namo de nanrewan ni ko mak pada bolomui. Mak beda lotong. Komelo isidap pelakai na nafake pada lotonge. Sisan na tame lakai na kamaray ta jantungan lakai na mataru pinsang. Magay nasabak mabada lotong ibinina nasang isetang. Nah itu. Jadi ibu si dirahasi ro komelo ki sidap pelakay ta aja lalo tak beda lotong. Boleh pakai beda lotong na ike komelo ni matindro ta agasanay tabisay ni ro beda lotong eh. Aja ta pakai matindro masila lakay ta. Ya. Sebab makokoy Pak, saya baca kemarin ya di berita koran Tribun Timur di Sulawesi Selatan itu denang kena kurang 500 atau masarang lalena siulenge. Jadi di Sulawesi Selatan ini denang kena kurang lahir setiap bulan. Jadi lalena tas siulenge lahir 500 janda baru. Usut apa penyebabnya? Ternyata rata-rata penyebabnya HP. Nah, HP. Sebab mage kasolana. Ya, aga kasolana migangin apa se na HP na. Pengajian tahu ya HP na napase. Lesi bolana HP na napase. Melo matindro HP na napase. Moto ya HP na napase. Kebakaran ni Samarinda ni Semanang. Si tumpu ote ko Jupanda ni Semanang. Yen no ibaran na tay ko Malaysia ni Semanang. Joli laken na dinisengi. Ina minapase na din. Inilah penyebabnya jamaah dirahmati Allah. Maka dari itu
Siddi amalang na pagurwaki Nabi ta ajalalo tatatang yung ramalang. Tungka wani aja tasakay bacero marhaban bihabibi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam naharangan ipong Allah Ta'ala ya tutawe na saling lebo na yalino na puray pitang baban na surugapi gamilok nonroy matu kusurimun rin na pong Allah subhanahu wa ta'ala. Yaro sa ngamalang. Yang ketiga, maka din nabita aga kelebihan na yan. Kelebihan na, maka din nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nigi tau baca yewe marhaban bihabibi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam fil asbahi wal amsah riwattu ele sibawa wattu arawenge ya nabaca toy riwattu arawenge dena kasiyasiyatu tawwe laisal faqir dena kasiyasiyatu tawwe sampai nasalain na yelino. Ya, jadi aja nang mabela lo ka matareka. Yan na lisa na tareka ay pa. Aja talupa yaro fil asbah wal amsah. Riwattu elee, riwattu arawingi. Nariko tamache yaro set di jaminan na nabita dena kasasi atu tawel lattu na salay na lino ye. Ini jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amalkan itu, Pak. Sedi patafsirin atau pandritata Imam An-Nawawi narampe risyarah na pangulut ta Imam Nawawi maka dia ya sengi kasiasi tidak merasa cukup si sapi ya sengi kasiasi tidak merasa cukup bu ya sengi tau kasiasi dena ganna mega tahu mega waramparana telu otona matingka 5 bulan tapi dena ganna tuli dena ganna pa penadinna mega otona tapi mega cicilanna ilaluk ko bange wadi janji mega waramparana masabu-sabu anakna dena ganna angka to tahu gajinna 500 misabusi ulang aga jama-jama na masari-sarim mi ko masigi tapi tuli manyawa pa penadinna tuli ganna yaro ganna na pake anak na ganna inandre benena itu namanya cukup. Agama mengajarkan ya senge kasiasi dena ganna tidak cukup. Makanya salah satu parelodoan na pak guruan nabita Rabbana Allahumma Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yuni waja'alna lil muttaqina imama. Kita disuruh minta ketakwaan. Anak-anak yang bertakwa, anak-anak yang beriman. Nasabak ko bertakwa, beriman genna ya tumatu, Pak. Genna. Mage nasabak maraja syukur Makanya Rasul di parelo doang, Allahumma inna nas'alukal huda. Epua werika patunjuk. Werika lalem maluru. Patuju laleng ngak riagamamu puang. Wattuqa berikan saya ketakwaan. Wal afafa berikan saya kemuliaan. Wal gina berikan saya kecukupan. Cukup, Pak. Salah satu parelo doang na panguluta Imam Nawawi. Epuang werika waramparang. Cukup. Tanya mega Pak, biasa angka tahu mega waramparan di daganna. Betul tidak Pak? Angka gak masigi Ganda mana mo? Pikir cara anak ganda. Ini Pak, yang kita minta adalah kecukupan. Karena tanda orang yang kaya, tanda orang yang tidak miskin, merasa cukup dengan harta yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Siddi sahabat Nabi Tasogi niga sana Abdurrahman bin Auf.
Pulo igana waramparane ro Pangulut Abdurrahman bin Auf. Dia bisa menghidupi 1000 orang fakir di Madinah setiap hari na wering andre. Si sepuh tahu kasiasi nagani semandre iki Madinah niga tanggungi andre na setiap hari Pangulut Abdurrahman bin Auf. Pulo sogina Pangulut Abdurrahman bin Auf. Aga parelo doan na Pangulut Abdurrahman bin Auf. Puang mega ni warampara tawirika na kia siddi pareloku berikan saya rasa cukup harta yang banyak. Sabak magai mega tau punai warampara mega na kia dena cukup na seddi waramparana dena ganda na sedding waramparana. Jamaah dirahmati Allah, ini pentingnya minta doa kepada Allah rasa cukup. Na siddi amalan na paguruan Nabi ta ye komelo kina pasogi Nabi ta dena agasana pasogi dena pakasiasi ki pong Allah Ta'ala letu matita tungka ele tungka araweng aja tasakayaro marhaban bihabibi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ya roh lebih rana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak. Inilah kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dari sisa-sisa tu napada ini si bawa Nabi tak, dia nafada. Jadi aja tak capa-capa iro Nabi tak, yena tu sabakna parallu kiti masalawa ri Nabi tak, parallu yello doangan Nabi tak, tanjun Nabi tak, parallu puji-puji Nabi tak. Segini kita puji-puji wi Nabi tak, ipuji-puji wi pole ripong Allah Ta'ala wal malaikati ajma'in, dan niya risinin na malaikat pura na pancaji pong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini jemaah dirahmati Allah. Kemudian purani na Pak Guru Nabi ta amala sit di pangkaukeng. Aga yaro sit dibaca-baca. Baca salawat na Pangulut na Nabi Adam megalak da alat birana telu Pak. Telu Bu. Pertama nigi baca ya salawat. Tungka makadana Pak Bange asyhadu anna Muhammad dar Rasulullah. Na baca kindok jarina na sapuangi okomatana de na kanai lasa mata ya tutawe latu sabun dekat jaminan na nabita insyaallah mabela ya tu yeko nalupengi baca yena tu na mega na kanalasa ya tu yeko mapamula biasa ya rutina baca. Yang kedua nigi baca ye tungka wenni aking pajang mangaribi, akingi pure masam pajang isa, akingi tengah beni, akingi melok subuh, yang penting wani mopi. Ni gini baca ye. Jaminan na nabita de namate ya tu tawe na rekode na pura ipita pintu na surga melok enon roi matuk kosurimun rina pong Allah Ta'ala. 3. Ni gini baca ya salawai fil asbah wal amsa riwattu riwattu arawing denang kana sakayaro maka de nabita de na ipakasiasi atu tawet de tori lebo na lino latu matena ijaming de na kasiasi atu tawe ada rizkinya ada saja lalena dalekna biasa cerita Pak seddi tahu dalam kisah ye tawe yakin ni pong Allah Ta'ala jaming dalekna ini yang kedua keyakinan na majama pi na pole dalek gangkan na si bawe yo ka magalu baligalungi. Yang pertama nadapi iwatu sampanjang de na saleng yonron na nasabak magay nasa de pa na salasi ijama melo ipasolo uway na melo itaruway. Yang kedua de pa na pura na taroy uway galun na bangit ay kumasigi na saleng lesi lo masigi mas sampajang. Yang kedua dena fajati na taruway galunna na fasoloki way tama Pak magay nasabak keyakinan na yeko dena liseri way dena jaji asewe. Yang kedua maka dena seng paralui pana pong Allah Ta'ala nasabak tanya galungi pakai dan lekiki pong Allah Ta'ala pakai dan lekiki. Alhasil yang pertama tadi nagosok mak, yang kedua lesui mas sampajang. Yaron na nomoro si agasane nomoro 2 puratoni mas sampajang melodoan ni puang
Melok si kak matu le sumak galung na rekopuran ni pegaw ya sampajak na sabah ya sampajang e parinta poli idik puang dalle poli komanang idik puang upali sini na urusaku lori idik puang. Selesai berdoa. Orang yang kedua, orang yang pertama puratoni naliseri we galuna lesu ni bolana. Istirahat ni matin roko bolana. Orang yang kedua tadi loke galuna penno ni we galunna yaronna nomoro si dia capu mana we na galunna magai angka balawo sebbo iro aga sanna caluri na galunge mate kamana ngi we na ko we galunna iro siwali niga pate kai bu niga pate ke roye niga balawo puang Allah Ta'ala patik kay malalui balawo. Bisa paham? Iro yasa puang Allah Ta'ala jami dale. Puang Allah Ta'ala patentu dale. Wareki saya di contoh kedua. Maka dero dale puang Allah Ta'ala patentu. Dia anak guru natirangi lame guruna. Pura yang kelinga? Hah? Katona maka da furani, katona maka da deva. Hah? Ulangi wi. Lame aga, lame aju atau lame kalolo? Pusin itu? Yang penting lame. Jadi anak guru na tirangi lame guruna. Wattunna natira lame gurunna iya gurunna matinuluto mas sidakah sininna to joke wolana pusti na sidakkanyi age waramparana na foji na bariang gangkanna ya anak gurunna ti ilame lobolana natana ini benena makna aga ko tu dia bariang angke kasi anak guru tati lame he mate benena maka danasa dena gaga bapak na capu mana nih agapi ko tu nasang kamo pasin dindo bembe mani roba maka dai aga sanna ya gurunna ya na tu ya na aga sanna ya na tu bembe mo bariang areng gangkan ya benena na lapasang bembe e pole riasyurna na ringi ya na anak gurunna tabe talay na liwa rendun be eleso siruntu anggotana maka dia anggotana etega ko pole nasa pole ka bola na guruta mana ka bembe nasa guruta marenga bembe aga mo rengi guruta na reko bembe nasa warengi lami na renga bembe gangkani anak guru na lesu bola na mapikiri nasa wae makancana selame mi na barya bembe tawana ya po ya matu talapisiku ya ro kami na makasinge ya ro melo warengi guruku nasa bayi talapisi warengi pasti matu sapi na reka. Apa sedangkan elame mina bariang bembe tawana ye kota lapisi wa bariang manasani sapi tawaku gangkan na nalay talapisin na nati ilo bolana namo bembe pura manatoni ya bariang jadi aga mani ko tu nasang kamo pa lame na natiro na guru taro na saya na tu pare lame morengi talapisi na bariang lame na tileso itu matuata lau pada lau tepada pada kijoka dena pada dan kenapa karena rezeki itu Allah yang ngatur pak Allah Ta'ala matur itanya kali-kali narupa tahu tanya amat jangan narupa tahu bu alaki contoh bendengnya jama-jamange pasogi itu kalau soki itu gambatue nasabadena gaga coraji itu jamana tu kambatu batu nesang semen nesang pura si nesang nagaru si pura si nagaru aga sana cindolo si pura na cindolo aga sana na pijo kasih coraji itu jamana tu kambatu bendenge na karena zaman na tawe arisakan na zaman na tawe alena na to kami na sogi dega ga kala sogi itu kambatu kolino pa bendenge pak disengang nasogi tau
De nagaga kalasogi i Habibi Rioloro. IPK-nya paling tinggi. Sejarah Jepang, sejarah Amerika mengakui, Eropa mengakui kecerdasan otak Habibi almarhum. Buktinya yang paling kaya adalah Bill Gates. Siapa itu Bill Gates? Angka kami ke? Orang terkaya di dunia hari ini namanya Bill Gates. Aga zaman-zamanna membuat perangkap Windows komputer. Sini nih komputernya termasuk bangsa nih video matu koi putar. Sama yolo kolalen na komputer enapa idit. Semua aplikasi itu yang menemukan pertama namanya Bill Gates. Itulah orang terkaya nomor 1 di dunia, Pak. Tudah bama pesek-pesek laptop zaman mana? Namanya Bill Gates. Ini orang terkaya. Agar dendengnya karena sempajanna tahu na sogi, Pak. Ibadahna tahu na sogi sini na pangurusun na tasbih de naga kala sogi. Tapi bukti na pangurusun na tasbih anang Eropa butuh untuk kegiatan tasbih. Magai nasabak tania karena ibadah, tania karena amacangan, tania karena pangka, tania karena alas singeta awatangeta napasogi ki pong Allah Ta'ala. Tapi ya sengedale wa ma min nabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Degaga anu makkenya wana palola ta'ala kecuali pong Allah Ta'ala jamin ngidalena. Jadi ya rodok dalek na tahu pong Allah Ta'ala jamin ipa. Jadi aja na tami tahu mimana nasaba angka tahu nasa ngai maka beki yolok mage ni kalau pandri masuk akidata magai pong Allah Ta'ala pandri. Makanya imana ki materubu aja takabe. Gosok memang nih gosok iya. Aja takabe. Nigi to makabe na sakarang ako sangan na pong Allah Ta'ala. Inga makabe ko de na tugalo mang aja takabe bu. Ang katona de na kabe fuso meman ni. Ayo. Ya alhamdulillah telu ni anakku. Anak pertama laki, anak kedua perempuan, anak ketiga laki-laki. Insya Allah menyusul anak keempat perempuan, kelima laki-laki, keenam perempuan, terusnya laki-laki, perempuan, laki-laki, perempuan, laki-laki, perempuan, laki-laki, perempuan. Aja mau papesoi. Cau topi nafa aja. Aja mau kabe bu, dina wading. Tuh, perbanyak anak. Oh maaf bu, pengalat Ta'ala jamin indalek nah. Ini jamaah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu salah satu kemuliaan besar Rasulullah setelah mengajarkan kita doa apa? Setelah Rasulullah mengajarkan kita doa, yang mana doanya yana runnak salawat itakatan ni masa ya ro parelo doanya. Ya. Yana roden riya kata ni masa. Kemudian yang terpenting kita tanamkan di dalam hati kita mapasiu 10 tahun etana nabita macarama ukotana makasit di bawah cara mana nabita aga ya roh la ilaha semuanya la ilaha Muhammadur Rasulullah. Sekali lagi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha Muhammad
Muhammadur Rasulullah. 10 telu tahun etana nabi tak mak dakwah kota na Makkah pa. Ia bawa dakwah ni. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Muhammad pura de utusu ko mancaji suro rilebo nalino riolo tangutusu na suro-suro mak dioloi kecuali hanya untuk menyampaikan la ilaha illa ana fa'budun. De gagawat ding isompa, de gagawat dion rimak daka, de gagayon rimelo dalle, de gagama patuo, de gagama pamate, de gagama berilasa, de gagama papajalasa illallah kecuali pong Allah Ta'ala. 10 telu tahun itana nabi tanak dakwah ya ropa. Ini perlu dia diperbaiki. Ya kama matu pura ni nagoso masalah wae na sepuak mako salawat itu. Kenapa? Akidah. Ya. Makanya Nabi memperkuat akidah. Surah Al-Anbiya ayat 107. Tugasna Nabi tak meyakinkan umat manusia maka de gagama patuo, de gagama beredalle, de gagama berelasa, de gagama papajalasa kecuali pong Allah Ta'ala. Pada cengi keyakinatan ini. Keyakinan. Setelah Nabi diutus 10 telu tahun hijrah ke Madinah. Aga tugasna Nabi yang kedua letuk di Madinah. Surah Al-Anbiya ayat 20. Arsalnaka illa. Surah Al-Anbiya ayat 107 ya. Surah Al-Anbiya ayat 25 10 telu tahun Nabi tama ceramah uko Madinah. Letek di Makkah surah Al-Anbiya 107 wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad, saya tidak utus kamu di dunia ini kecuali menjadi rahmat bagi seluruh alam. Tuh, akhlak ampe kedo na pedicengi na bitta. Ya ko makasinging syahadata. Makasingin tapota, makasingin apa sewata ripong Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, maka singi ampe kedota, maka singi akhlata, tafaguri akhlak anak-anak ta, idik na tau suku, laba lino laba akhirat, baruntung lino baruntung akhirat pa. Sebab mega tahu, maka si sempajana, maka si puasana, tapi dena maka si kubali bolana. Betul tidak? Angka gambar koro? Maga. Angka tahu. Maka si sempajana, maka si puasana, mati nunu jok ke mas safari, mati nunu lo jama, tapi ko jok ke masigi dena salengi masigi ko dena pura mak gosip. Angka ka mapakoro? Dena lo mengaku. Lahal talay kalingana carama, si selle si gosip maka da itagare ustas malampe gammena. Iya toh? Dendre panati sekabdi maka dai gondrong ustas mate pero ceri nasi yombo gondrong. Agka to na mate ce dena nasa makasika pa ko ibondingi. Itu gere. Jamaah dirahmati Allah. Macarama ni ustas na gosok mopi mak gosip mondri. Maka sini sampajana, maka sini apa sewana, tapi yang rusak adalah akhlak. Bagaimana kita ini memperbaiki hubungan dengan sesama dan membersihkan hati denai padirengati pada tarupa tahu, denai carita mundi pada tarupa tahu, denai igau bawa pada tarupa tahu. Ye kota vegau ni ya dua, salamat ni lino tak salamat ni akhirat tak. Taman ni waktu itu. Siaga pi menit? 5 pi menit? Oke. 5 menit. Saya akan menceritakan satu kisah. Angka Siddi, sahabatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tungka masampajan di Nabi dia selalu barisan pertama. Denang kana salangi sampajak beri jamaah. Denang kana lupengi mapuasa Senin Kamis. Si ratu 40 rakan na sampajan na pegaw lalo na si Waniepa. Sampajan rakan.
Denang kana sakay latu matena. Sewa waktu mati ya tahu nadapi ajalan na. Purai kuburu tungke nabi talabe na ukucet dena buru na ya sahabae. Yaro nabi tamabela makalu na inapa nabi tatari na riko labo icet dene roko buru. Labo si tari si nabi ta. Labo si tari si nabi ta. Sewa waktu panguluta Umar bin Khattab ajudan na Rasulullah, ajudan na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natanaingi Nabi ta, surun Allah Ta'ala. Weka tallu weka apa niwita. Laba ki oko cedena calorit na yoroko buruk na sahabae. Maga nang kay surun Allah Ta'ala mabela ki makalu na tulit teriki wita surun Allah Ta'ala. Padahal ya rolisa na ko burue matinulu mas sampayang, matinulu mapuasa, denang kana sakay puasa na aseneng kamisi, bahkan 140 rakana lalenda si wanne na pigaw, maga nang katariki ko labo ki chet dena ko buru na suron Allah Ta'ala. Maka din nabita Umar pahangi lisut na ko burue icalay o ko pong Allah Ta'ala, kemudian matu ya lisut na ko burue tamay lalena apin naranaka. Teri panguluta Umar, maaga na pala iya surun Allah Ta'ala. Surun Allah Ta'ala, aga pas sabaran na kasi na icalla. Aga pas sabaran na natama maturanaka. Maka di nabita, Umar, lisod na yako buruy icallay. Lisod na yako buruy ranaka. Natin romatan na, narikode na nawanawajai padan na rupataw. De natin romatan na narikode na nawanaway jai pada narupataw. Si sapi, de natin romatan na narikode na pura na nawanaway ja pada narupataw. Lumas sampaja matinulu mapuasa tapi kulo sogi ni bali bolaku tulinariari ka sama narmagallo tapan sama de muita dece ya tu nama matinulu kuma sampaja pak. De namanya mapapenadin na kodena na wanawa majai pada narufataw. Yan na tunagkada po ng Allah Ta'ala turong ayae. Qad aflaha man zakaha. Lisa surugay, salamay, baruntungi, labay. Aflaha man zakaha. Tau ang kepacingi atinna. De na puji padiri ati pada narupataw. De na puji carita jai pada narupataw. De na puji fitnay pada narupataw. Lisa surugay atu. Wa qad khaba man dassaha, macilakay to ang kay jameng yatin na mengotori hatinya. Ibu, Bu, ang katumakun ray, nafadangi lakay na, bapak na, masiri na seding, yaro bali bolay, ya ko joke botinge we yero ulawan na si rate-rate ko limana allon na kamana ni ulawenge ulawat dua-dua ulawat tiga-tiga ulawat Singapura ulawat Mekah iya po iya bapak na namo ulawat celok deto gaga melinga nga tau purata boti na din ang kamupita nga nyamang mate lakay na makadama ingat ko manang kamuasa din ang kupita ko nyaman lima niya na amo to lima nyaman ko wani Bu ni gini gitaw nabandi-banding kang ilakay na si bawa lakay na balimulana aking inabandi-banding kang inakarna tapana aking inabandi-banding king inakarna waramparana aking inabandi-banding kang inakarna dalena yaitu makun raye Allah tama suruga, jangan kata tama suruga, bau na suruga na haranga pong Allah Ta'ala. Aja lalo bu, tabandi-banding kang ilakay ta si bawa lakay na balibulata. Aja lalo. Lakay ta ni kami bui tapana. Ni kami bui tapana lakay ta. Pong Allah Ta'ala. Masa pong Allah Ta'ala ta protes. Ni kami rengi dalay lakay. Puang Allah Ta'ala, masa puang Allah Ta'ala melo taparotes. Niga mebui la keta.
Ni gajajang ila kita. Indo nah. Jadi madosa to itu matua aga senam yan itu nariko angka man itu. De nasi poji si bawah matuana. Agak koy. Oh. Ajalah no. Tomatuan na minala tomatua ya ko tomatuan na lakay na din anggap ito matua. Madosa ki ba. Capu ni batu Capu casna kamera tuh cuma dirahmati Allah toh aja lalu tamadorang ke kumatuata denawadi surugana makunra yang kekulakaina surugana anaknya angke kuindona. Jadi sinin na idi konya anak mana ki degaga konya degaga indok na betul degaga kue degaga ambok na betul artinya sinin na anak surugana kue indok na nigi anak nigi tahu de na pakalebi itu matuan na yatu de na ulemi te suruga magai nasaba iya suruga na rampisi di hadise maka dewe al jannah tahta aqdamil ummahat. Nah iya na palu ajena indota. Agar ye to si makunraye suruga anak pilakaina. Jadi ini makunraye paralui pakalab bilakaita. Sebab maiga makunrai ye kuneway ada lakaina liwa ko pole bapak na kasi weng kalinga kabar janda si muganding. Tapi ko lakay na balibolana ni wada liwa lembu na. Assalamualaikum pa. Tabale. Idi makun raye ye komelo ki lolonga suruga konsep na nasa to panritata. Nare kokoki lalon na bolay ke barat-baratan di luar rumah ke Arab-Araban. Si sepi o kokoy lalon na bolay ke barat-baratan o ke Arab-Araban aja tabale ya kokoki lalan na boleh kedo pada ki barae ya Rasulullah hatai fa baja tama ki lalan na kamarai fa collo ni Rasul di pakaru-karuna senna behai maparpu-parpu ki ya ko angka paki atas singgele ya ro yana roi pake ko to tama kamarai. Ya pokok daster na telu lapi 5 ngaso denang kana selesai. Ai, cerana. Ini rahasia Pak, ke barat-baratan di dalam rumah. Tapi aku saliwan na boleh ke Arab-Araban. Mage arae, we natutuk maneng aurat na saliwa bola ya ro. Sebangka to tau na male kokoy saliwa bola wi tiga lo mana ya ro ya na ro na pake. Ya kokoy lalan na tapi lipa na komelo imatinro mandapela kaina matudu pada sapie agah hatu de nawadi bu bakang makokoy siddi dosa raja siddi dosa batuan akun raye biasa ya ro tama ni laken na lalen na kamarae monromopi olona talapisie manonton latu tate 12 aga na nontongi Indosiar aga judulna nafalak mana? Suamiku menikah lagi. Aku takut di madu. Kemana nih judulnya filmnya? Latu tate siaga na nonton tate 12 wani. Tate asera na tama kamara elakai tak tate 12 tatama lalena kamara madosa ki bu. Madosa ki. Jadi aku tamai kamarae lakai tak macue toni tama kamarae. Ia ko tamai kamarae lakai tak tete asera. Tete 10 dua napa kita maka dah manilakai ta inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maka dah maga ki bapak na mati ni pakak kasain apa kita mah.
Ya tulah kita seletama ni kamarai batuan na ada angka tu meloy fegao. Ya ini tama ni kamarai talu jata mana kamarai lakai tanapa kita ma dega galoyo ni paka kasai napa kita ma jadi makada mani lakai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mage mutama. Tegere. Dosa ini makun ri. Tapahan ibu. Alhamdulillah. Iya. Jadi saya kira inilah yang saya ambil sebagai pengisi waktu. Karena saya melihat jamaah mega maka ada tambah ustaz. Tapi mohon maaf yang sebesar-besarnya tak telu jadwal khusus. Saya dari Parepare lanjut ke Sengkang, dari Sengkang lanjut ke Bone, dari Bone Matarulo Sidrap. Luar biasa Pak. Untuk apa? Karena cinta kepada Nabi. Yeah. Dakwah ini penting. Hidupnya Islam adalah dakwah. Tiang yang membuat bumi dan langit tidak rapat disebabkan karena masih ada yang mengucap Allah. Artinya masih ada dakwah. Sukuru Kyoko Kabupaten Sidrap angkat tasbih setiap minggu. Artinya pakunna langi enatanena dina sirapekeun nasaba angkamu pada dakwah. Ya ko de nagaga dakwah, de nagaga puade kalimat la ilaha illallah. De ayat na pong Allah Ta'ala, maka ni nabita napasi tutu nilangi enatanay batuan na ada matimanan ni makinya wae. Makanya jamaah dirahmati Allah, bersyukur ini ada pengajian tasbih di Kabupaten Sidrap. Saya kira ini saya ambil sebagai pengisi waktu. Mohon maaf atas segala kekurangan. Doakan saya semoga panjang umur, diberi kesehatan oleh Allah, senantiasa berdakwah di tengah umat, mengajak berbuat baik. Nawadiki silolongan rilino angka kikmatu sipakin reindah rilala surgana pong Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li walakum wabillahi taufiq wassaada. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.